Oi, Bal. Ngapo, Den? Mano nak pergi punggung kotor galo? Hah? Iyo, apo? Mano, mano, mano? Belek, belek ke aku mestinyo. Dal. Lah, bersih, Bal. Kasih, Den, eh. Iyo, Bal, samo-samo. Ko ado gambar Labubu dak, Ra? Katek, Ra. Aura. Aibal. Is, Aibal jorok. Jorok ngapo? Ngejawab e kah? Bau pasti Aibal tu. Pe, pe. Ngapo budak itu? Pil. Pak. Is, Aibal belum mandi 3 hari. Dih, Aibal lah mandi. Itu tulisan di punggung, Ak. Punggung? Belum mandi 3 hari. Gawe si Madon ini pasti. Awas be dio.